Orang bisa begitu mah. Iya. Usaha apa lu? Gua apa lu? Mau main? Main. Kita lagi keliling band yang dari pagi nih. Kenapa emang kok? Keliling mau ngajakin Aisyah, mau ikutan nggak kok? Aisyah, yang Fatimah ikutan. Iya benar, dia ikut dua. Astaga, si Fatimah belagu bener itu orang segala ikutan dua. Padahal nih Pak ya, dia di warung aja beli cuma oncom doang Pok. Segala ikutan dua begitu tuh dia kebayar itu arisan. Bu, kalau orang begitu duitnya banyak. Ah, banyaknya kata dia doang, Aing mah tahu bener, Aing kan tahu sebenarnya dia. Dia Udahan jelek belagu ngata-ngatain gua lagi. Mama ilah lu. Awas dia. Pokoknya Aing juga nggak mau Pengen tahu dia. Fatimah Milunya berapa sama gua dari gua? Tiga. Dia yang berapa duit itu? Yang 200. Aing 300. Oh ya udah. Nggak mau kalah. Satu tiga nih jadi ya. Iya. Tapi ngomong-ngomong bayarnya jangan sampai telat ya. Ilah, empok orang percaya sama saya. Bukan orang percaya takutnya buat nalang-nalang ini kegedean soalnya. Ora, ada gak empok tuh yang kedua waspada tuh, si Fatimah, dia meresep narik nomor 1 doang. Ntar Awas lu kesana ya, dia awas. mendet bayarnya. Berarti saya udah nih, udah saya catat 3 nih ya. Satu tiga, Pok. Pokoknya bayar paling telat tanggal 5. Iya, siap. Ya udah gitu aja. Iya. Ya, dah. Assalamualaikum. Salam dasar Fatimah ngelaguan baik, madang sama garang tembang aja segala ikut-ikutan dua. Leng, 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 gua cabut dulu ya. Wan, wan. Cabut dulu gua, pada gua berat banget ini, aduh. Berat banget gua. Udah cabut dulu, pada gua berat banget ini. Lu cabut dah. Lu cabut juga dah. Nah, ini ya. Aduh. Berbalik loh. Mana gua ganti dulu. Ngapain, Bleng? Gue ikut. Beda rumah kita sama Sarah. Oh iya. Turun, turun, turun. Gue balik ya. Iya, iya. Tuh. Jauh-jauh, kurang hasil. Capek. Teh, baju teh. Ayo, olah dulu ya. Ya, lewat dulu, lewat. Biasa. Baju, baju. Oh, bajunya Pak, dilihat Pak. Iya, Pak, orang dulu. Oh, lagi orang duit pisan ini. Lihat dulu. Dilihat dulu. Orang. Nih. Orang ada duitnya. Bagus-bagus baju saya mah. Oh, ayo, gua duit ayo habis nih, bakal ada ke bakal berarisan doang. Tuh, lihat. Lihat dulu. Tuh, bajunya tuh. Udah, bawa baik bawa. Tuh. Iya Pak, bagus bener ya bajunya ya Pak ya. Ini berapa duit Pak? Ya Allah. Pak, berapa duit Pak? Murah. Ini bakal air kondangan ya, bawa tohotnya ya pakai ini nih. Aduh. Kalau iya bener-bener kalau tetangga Aisyah dia mah nggak bakal kebeli. Mual dia mah. Paling bisa ngeliatin doang. Cocok di pola. Ini berapa duit ini? 500. Berapa duit? Ya elah, orang 5,5 baik kalian. Cakep banget ya kalau ungu mah nih. Habis ungu mah tinggal merah doang nih, bagus nih. Ya elah. Tuh, bronyo itu. Coba kalau ada ungu ya. Pok. Nanyain yang apa dia? Warna ungu katanya. Alasan baik. Emang orang kalau orang beli gitu nanya yang orang. Sembarangan, Pok. Iya, itu lu pilih yang mana lu? Ayo mau Orang ada yang ungu. Lu mau nunggu yang ungu, ungu mah bagusan Alasan warnanya baik. kalem, dipakainya orang norak, emang kayak empor atau model. Ah, Saya Pok. Ungu aja, Pok, Mau lah. juga tuh, Pok. Yang mana? Ah, enggak ah. Udah dimakan sama dia. Iya, bilang aja kalau orang mampu kebeli mah segala alasan dipegang aye. Ya, dasar ya. Kalau emang orang mampu kebeli mah udah sih, Po. Udah pakai be yang ada baju mah. Lu mau beli kagak tuh? Ya. Beli kagak lo? Lu mau beli orang nanya doang Ih, kan. kalau gua mah, kalau barang udah aku pegang orang, orang ada Ih, dari kalau sononya, emang emang pengennya boleh warna gua. ungu. Itu mah merah. Merah mah emang udah punya, udah banyak baju aye mah. Gua mah orang mau ngikutin orang yang kebanyakan lagu, Udah segala nawar-nawar baik. Kalau nggak punya baik. Segala nggak punya Udah, udah. udah. Lihat baju saya nih di sini nih. Lah segala baik lungsuran paling. Udah po ah, ntar po kembali lagi kalau ungu ya. Saya ono mau ngangkat ono kayak ikan asin aja udah mau gosong. Bagaimana sih? Nawar-nawar doang, lihat-lihat baju saya jahitannya pada keluar nih. Ih, alah, orang jelas orang pada nih. Beli enggak? Dia lihat doang ini baju saya, diacak-acak. Kan capek jualan baju. Untungnya masih lebih baju doang sama lu. Ih, orang jelas banget pada lah. Balik lah. Assalamualaikum. Baju gua semua, ini mah kagak. Dasar. Gua tamatin orang itu. Oh, ini ngomong. Lah, gua mau balik lagi kemari lah. Ngapain? Capek-capekin baju. Ya, kan doang gua. Ambilin orang. Baju. Ya bang. Bang, Bang, bang capek ya? Pasti capek mah. Gimana bang? Ngapain gimana? Itu kerotoknya dapat banyak. Pulang jual dangkalan mah gue udah ngintai-ngintai. Jadi nyogok. Ah, bang, pernah udah ikut arisan bang. Ikut 3 nomor, nomor pertama, nomor kelima sama nomor 10. Usah banyak amat. Ih. Aku kan untuk kebayar baru 3. Bupati media ikutan 2, masa air ikutan 2 juga, bodoh amat ikutan 3 jadinya. Lagu-lagu ya kan gue ikut 3 jalan. Aku kan belum tentu lu memandang jawaban susah. Gimana bang, besok udah jatuh tempo bang, terai ditagih orang ada duit gimana yang ngomongnya bang? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Main, Bo? Main. Main, Bu. Ya biasa begini, Be, Bu ini. Tumben. Ada apa ya? Ini lagi keliling ini, ngomong-ngomong kita lagi keliling ngadain arisan, Bu. Arisan. Anjing nyantai banget, Roman. Emang? Main HP banget. Ya, atau emang bocah orang ada. Bapaknya ono di belakang, Be, no. Ya kita dewekan begini, Be, iseng atuh. Mainin HP dah. Iya ya, emang enak ya kalau udah orang punya bocah mah ya, Bu. Udah orang ada yang ngeribetin. Iya. Ngomong-ngomong saya mau itu, mau ngajak arisan, Bu. Ceritanya kurang 2. Iya. Orang punya duit saya mah. Ih, teh segala ngomong orang punya duit, malu sama tukang no, tukang keliling sayur pada milu sama saya, orang ngontrak, masa RT orang milu. Ih, malu-malu. Dia mah jualan. Nah, kalau saya mah kan emang Bu RT-nya di rumah baik, orang jualan mah punya duit. Bu RT di rumah baik, Pak RT ngaprak banyak. Pak RT ngaprak baik nyari duit kali. Iya bener Bu, saya mau beneran ini ngajak Ibu arisan nih. Ibu yang gua bayar, saya ambil arisan lah. Awas banget gua nih. Bang gimana bang? Gimana besok itu mas? Bang duit? Duit umum, aku udah. Gak mau tahu emang duit ya. Duit. Orang mana-mana duit baik. Tahu, terus ngomong dulu tuh ke bapaknya. Ih, kalau saya kan orang nyari duit. Ntar ngomongnya sama Pak RT ya. Iya, ntar kalau itu saya kabarin. RT katanya orang milu arisan, dadak arisan segitu baik orang milu. Lah, emang malu sama yang ngontrak no. Atau RT doang namanya mah RT banyak duitnya. Iya, RT duitnya, dia mah kemana bae nemu duit dia mah asal nyebut doang. Nyebut, ada yang buang gitu. Jadi Bisa gitu bae, Bu. Gitu bae, Bu ya. Iya. Saya mah pokoknya ngajakin itu doang, emang sekalian keliling tadi dari rumah Po Lala, dari rumah Po siapa tuh yang tetangganya Po Lala teh yang rada-rada kece. Oh, itu Pedekok. Pedekok itu nama panggilan nama siapa ya namanya? Ika. Bukan. Bukan, siapa tuh ya? Fatimah, Fatimah. Oh, Fatimah. Ini sampai dua, Bu. Oh, iya, dia mah duitnya. Iya kali ya. Iya. Ya udah, gitu aja. Orang gawe, Pak. Iya. Saya ngomong-ngomong ini mau lama-lama ya. Iya. Saya takut. Bentar saya ngomong dulu lah bapaknya ya. Ya udah. Deh, Bu ya. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada-ada baik, lagi susah begini juga. Sekarang ngajak arisan. Nama ini Rida. Oh, Abang apa bang? Nih. Tuh. Aduh, busra, kagak ada yang butuh apa ini? Oh, duitnya lagi tabung bakal berarisan. Udah bang, ada belum minum. Ampun ah. Bujung buset. Kemana tuh si Aisyah? Rumah bala ditinggal pergi. Gue mau pembantu kagak boleh. Sayang katanya itu duitnya. Ah, tuh orang warung minta ampun gua. Ngomong mah, arisan bang, arisan bang. Arisan biji matanya soek kali mah. Allah, kayak anjing ya. Ah, ini dah. Ini nih enak nih. Mana teh? Nah, sekeliling mah. Lu ngapain sih mau apa tuh? Iya tuh. Ya. Enggak. Iya. Ngomong itu kebantuan naik bansos. Bansos. Lah baru kemarin penturun. Turunin bae bansos. Ya, habis. Atau pegawai makan jangan memakan mulu lu nya. Si pegawai yang makan doang mana tuh? Iya tuh nyari pegawaian mah. Oh, ada lah pegawaian. Iya mana sih sekarang mah? Nanti kalau ada gua kasih tahu ya. Yaudah gua keliling dulu ya. Iya. Mau madang dulu. Mau. Hari gini belum balik juga. Gua pengen minum, cuntang gua kok kosong ini. Bujuk buset, sah lu sih. Gua ganti juga lu. Ini lagi punya anak dua. Ya anak gue sing satu si Putri sih emang anak sayangan gue. Ini abangnya si Jalo kurang ajar. Ini duit be. Pegawai kagak bisa diarah, kagak bisa diambil. Pecat-pecatin juga jadi anak tuh. Ini sekarang pada kemana dia ya?